Gosok, gosok. Saya tak dapat gosok. Apa yang digosok? Ini, yang ini benjol ini. Ini kah? Ya. Ini kah gosok? Iya, iya. Ih, sakit. Yang mana yang sakit? Ini kah? Coba kamu pegang. Kamu pegang dulu biar kamu tahu. Telur itu kamu singgir, kamu pegang, kamu baru tahu. Ya. Kamu pegang. Ini kan? Oh, yang ini. Ini kah? Kamu gosok. Tuh sakit. Terus gimana? Aku aja lah. Begini dia. Aku gosok sendiri aja lah. 殘存頭腦。差點沒夠。給出來。給出來一餐。一寸無買手一寸。無啊。煮下菜啦，好多煮下菜啦。你知𠊎做麼个會恁勤煮食咯，𠊎講因為𠊎這都好味煮食个，你知無？𠊎好味煮食，𠊎煮了青菜。𠊎這無麼个食肉，𠊎這無麼个食肉。往擺𠊎天天食肉了，無麼个愛。因為食肉了，食了無麼个哦。像該雞肉了，你係買食个，完全無麼个味呢。強硬強硬做得。煮了青菜。啊，無你有飯人啊，你愛買豬肉食啊？哎。Apa? Balsem kah? Saya udah gosok telur. Mau masak sayur. Hah? Mau masak sayur. Banyak betul kau masak. Simpan, simpan sana. Simpan di kamar.啊，lep了，𠊎毋會分你儕大餅落來。因為你儕大餅呢，無樣無隻。啊。因為𠊎做麼个毋會分你儕大餅啊？因為你儕大餅到這就老甲鬼樣个哈。Makanya這𠊎毋相信啊這。啊，該一部分个人啊這，老甲狗樣啊這，來到大餅無樣無隻啦，啊，錢鬧了。等佢咬到老。無相干，有人看無人看，bagi𠊎好閒呢。係啊。有人看無人看，bagi𠊎好閒呢。𠊎都毋會念啊。你乜知一部分个狗，上樹下來个也有个朋友啊，你乜知啊？你把當𠊎上路个都愛等。煮兩樣菜。裝修下了。佢手頭𠊎上去共佢拗咯。娘咩叫！你把當𠊎，你把當𠊎，你都叫佢拗，你把當恁有頭啊！你還敢？愛等，愛等啊，狗愛等。愛等啊，狗。呀。看衰人無本事做，娘咩雞啊！你兜儕強做啊，做分𠊎看。意思你兜儕強做怎樣啊？對啊，做分𠊎看啊，對啊。个炒蔬菜。Abang mau masak ayam nggak? Hei, mau masak ayam? Hah? Oh, tidak. Aku mau makan dulu. Makan, makan, makan. Dia sakit ke badan? Tidak. Tak ada masalah. Masih mampu lah di atas. Hah? Ya, sakit apa? Kecil itu. Tahu gak kecil? Kecil. Masih bisa makan. Betul gak, Bang? Aku punya air mana ya? Oh, sini. Makan. Eh, abang itu mana? Bang? Oh. Eh. Makan, Bang. Makan, makan, makan. Ini gitu. Eh. Aku coba menghindari. 你莫講愛放相啊，你來看到無？係啊。Kalau你出來看，你莫講愛放相，你明仔載較清楚个咯。看𠊎煮菜啊，都香啊。你都懶尸，無退啊。啊？𠊎煮个菜毋使試个，毋使食麼个事个，𠊎會死。煮菜都用食麼个事个，𠊎毋愛。𠊎毋敢食若菜。若菜咧，𠊎煮乾个咧，較鹹。所以𠊎無有菜去食个哈。啊，你煮个雞排，煮菜分人食樣个呢，𠊎麼个在意食个。你煮菜你食，你不愛看到樣，等下頭剛講个，等下𠊎食菜，𠊎食了飯食毋樣个飽啊。你問𠊎煮菜，等下冷咧啊。𠊎無食，無耐食，𠊎菜較較，毋介意空个面來講。食飯咯。Makan tak? Kenyang. Kenyang? Betul? Betul. Kamu tidak tanya saya, saya ada sakit kah? Tidak tanya? Oh, ya udah, aku makan dulu ya. 故所以𠊎微波分你都燒大餅一樣，你也知哦，啊？你問𠊎等於都餓到老啊，直接大餅落落來，人來攏小小高高，罵人家無樣無隻，你毋suka都無看嘛啊？你愛做人莫去外面哦。 Mana enak itu masakannya. Apa? Masakan kamu enak suka daun-daunnya. Oh, saya daun-daun, saya tidak suka daging. Iya, daun-daunnya. Besok saya beli kol. Banyak duit kamu ya? Hah? Banyak duit kamu ya? Duit dari kucing ya? Saya bukan banyak duit. Karena itu pasal itu semua karena saya, Pak. Dia kasih saya. Karena muka saya kayak orang pengemis. Yang kemarin itu dia kasih. Ini aku beli ini, dia kasih ini. Buka, buka. Panas. Oh, kalau Cina-Cina itu suka makan daun kah? Iya, suka makan daun sup. Sudah sakit, nggak tahu. Kamu lihat aku pandai masak ah? Mana aku pandai? Belajar ya. Kamu pernah kerja di restoran, kata kamu? Iya. 上班日就做人做好好个，做𠊎好朋友。啊，你看有大餅，我看這把很快樂。你兜儕都無同𠊎做好朋友，想啊。